Sholawatullah alaika. Bapak ngaji jadi dia. Ya Allah. Om sini om di sini. Om di sini. Kadir Mayun Kadir. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul. Tadu. Bentar. Alaika. Kucurkan lalaunan sadana. Kutiruan. Alaika sholawatullah alaika. Ya Allah pangeran abdi pamugi tiasa nampi kana amal ibadah abdi anu hina diri abdi. Ya Nabi salam alaika. Ya sayang tangannya senyum disum Ya Allah pangeran abdi. Semama dulu yang mandiinnya. Pamugi tiasa nampi kana amal. Mama ke sini. Mama ke depan, neng canaknya di tandean. Iba, mama tadi aku mah, indah. Mama kan ditambahi karena cur kapayun, cur kablengker, cur kapayun juga kehandapnya. Karena amal ibadah abdi anu hina, nggak boleh dibuang dong. Diri abdi sekali deh, tim 2 kali. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Sing enakan megang lama Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Iya acara siraman pangantenu papasangan. Mugi Gusti Allahu heman ngabungsurkeun keberkahan. Sekali deui semuanya. Ya Nabi sallallahu alaihi alaika. Cur mencur banyu pang banyu hirup ti Islam ti taning rahman serta raga katusuk mana desangling widi na Gusti di lokat kersaning ilahi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Sami panya Allahumma shalli ala Muhammad. Salam alaika. Kepundak yang satu ke depan dulu. Nama alaika sholawatullah alaika.
Tapi kalau yang rezeki acis tebu kayunya sami sing jadi kabarokahan. Ibu kengeng tuh, hah? Kengeng mak, pasti mana adik? Ayah, aku juga diawurkan bapak mah. Perlu digantian, pokoknya mah tayangan. Perlu digantian, bapak bangun kita mau adik. Hah? Sinjang, mari bapak mengkerat, sinjang mengkerat. Ada sarung ya, ayah sampingnya. Mulai. Wahid, men, salasa. Ahun, sabar, ayam sini kamu. Lasuhan doi, iya ayam puas. Bismillah, tujuan. Ada jalan ya. Om dilihat doi, Bismillahirrahmanirrahim. Wahid. Hiji, baru sudah tamat. Pak, karek hiji. Ambil tiung, mana tiung tadi mana cenung anak teh. Sok sayang, mama cepengan. Mana yang pegang dulu. Kalau mama penting, aku mama ayo rambutan penting salib. Mama kerumunan sekali. Rambutan penting apa? Cewek salib. Simpang kerja. Bismillah, tak cepengan rambutan. Rambutan. Bismillah. Licin kakak. Nah, segala lupanya halangan-halangan.